me siis mängime Fly Like a Bird Light 3 oma sõbraga. Ta on täpselt mu taga, nii et väga ei kuule vist. Ma ei tea, ma olen traatide peal kohe. Mille? Okei, okay. Olin! Ma korra olin ja nüüd ma kuksin alla, ma olen näin. Tule aita, palun! Ma vist näen sind. Tere, nii. Ja, kus sa oled? Tule, tule siia! Sa läksid siin traatid peale või? Jes, sa oled surnud. Okei, nii mina olin elus, mina olis seisan siin. Oota, kas sa oled veel elus või? Sa oled seal kõrgel või? Ma näen siin, sa oled maja, lähed maja poole või? Ja ma sain pihta. Nägid või? Põhimõtteliselt tuleme kogu. Ma ei tea neid kontrolle väga hästi. Hästi. Ei, ma ei näe seda alumist vist. Okei, nüüd ma näen, nüüd ma näen. Ma tean jah. Ma lihtsalt... Okei, ma kukun jää peale. Ma jään siia mäe peale, tule ka. Siia on mingi kohan. Sa oled surnud. Mina saan kogu surma, mul on kogu see luu. Aga mina olen surnud, sest et mingi... Mida asja? Ma sain surma. On ju? Mingi väikse tillukese linnu pärast. Ma näen Fime liigi, liin lääk oli korra. Ma olen prügikasti. Ma olen maja otsast. Kus meis? Ma näen alli. Jou. See lendab minema, päris ka vähä. Ma tulen su juurde, Alli! Seal on mitu tüüpi su juures. Joo, sa kirtsid lolli, sa said surma. Sa kirtsid lolli siis. See ei su viimased sõnad, vä? Ma tegin kaka. Olli siir! Mida? Ma näen sind! Sa ei usu, mis mul oli! Olli, tahad ma räägin, mis mul oli? Mul oli selline asi, et... Mia, you got pooped by Ruskaya, please. Ma lasin P-ruhus, lihtsalt läksin edasi ja ma läksin räme kiiresti. Nii, ma olen kuusepuu peal. Ma näen siin tolli! Ma lendan üli kõrgel. Ma tulen. Mida? Ma lendan üli. Ja pärast poole teeme Pixel Gunni, teab miks või? Sa saad nagu selle Teddy Games, mis oma kõikasi mängida. Jaa, tšekake pärast poole seda veel. Teeme pärast poole. Shit. Kuulge! Peale,
ja sa said su... Okei, sulle tuleb portsid siia. Ali ja seda perd ja nüüd ta oli tagasi. Ali siir. Ja ma lähen Jumala juurde, ma lähen Jumala juurde. Tead kuidas vä? Ma olen taevas, ma lähen Jumala juurde. Happy ensin. Okei, tead mis ma teen vä? Ma nüüd lihtsalt lasen ennast kokkuda vä? Ma näen sind. Tšau. Mind vä? Vaata, Alli! Sa näed mind. Põrgu on all muide. Ma näen. Keegi sütus mu peale? Mina. Kui pole nüüd kõrgelt, kui ma ei tea. Sütus küll. Kirjutus enne, ma Alli pooped on Mattias. Mina värk? Ma olin siin mingi nii kaugel. Ma olin nii kõrgel, aga sa mingi sai vaikas. Ja sa kirjutus, et Alli pooped on Mattias Pro Gaming. Gaming. Nagu meeda. Ei! Me oleme ju sõbrad! Ma kutsusin sünnipäevale! Okei, aga kuhu pealis! Oh, dear, your beard flew away! Aitäh! Aitäh! Mis siis? Move right now! Okei, nii. Nii, ma tulen... Nii, ma lähen snow cape ühte, kuigi see on täis. Pui. Snow cape! Cityscape ühte. Tuled ka või? See on full, sest ma läksin esimesena sisse. Cityscape... Ei! Tule ühte! Saad küll! Oot, sa pead ootma, mul oli ka mood! Kaka. Ütle, ma tulen su juurde nii kiiresti, kui ma saan nii, et kaka meda peale. Okei? Okay. Kuigi me... Aaaa, ma lõin umid! Päriselt!
mina ei nalja, on kaka. Olin küll! Okei,